Internationalen. Smash White. Das kann er besser, der hat den Ball nicht. Und geklärt. Wie wir es vielleicht einstellen können, inzwischen stehen da. Dänemark ist Schnelligkeit gefragt bei der englischen Mannschaft von Nicht zu erreichen für Bukayo Saka. Der Saka 19 Jahre alt, achtes Länderspiel, Stammspieler in den jungen Jahren schon. Das war die ganze schneller Ball nach vorne und hoffen, dass man ein Laufduell gewonnen wird. Vorgesehen war vom FC Liverpool, der sich ja vor dem Turnier verletzt hat. Harry Kane. Ein 1,99 Meter Mann da hinten stehen, mit Kier ein 1,91 Meter Mann. Defensive als auf der anderen Seite. Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen an Gemengerot, léif Vertrieder vun de Veräiner, léif Leit alleguer. Ech si ganz frou, Iech am Numm vum Schäfferot haut op der Stengeforter Kiermes kënnen ze begréissen. Ech mengen, uganks des Joers wosste mer nach net, ob mer haut iwwerhaapt hei an dëser Form kéinten eng Kiermes hei zu Stengefort ofhalen. Et ass awer kloer, dass d'Kiermessen eng wichteg Fête populaire an eiser Gesellschaft sinn an an den leschte Joerzéngte gi sinn. An ech menge fir eis war et och als Schäfferot kloer, dass mer déi Kiermes dëst Joer net giffen an d'Waasser fale loossen, dass mer Saachen organiséieren, wëll mer och kloer héieren hu vun de Leit, dass eng Demande do ass, fir dass Saachen organiséiert ginn, dass d'Leit doheem erauskommen, dass se kënne Saachen erliewen, flott Momenter endlech emol erëm kënne matenee verbréngen. Dofir hu mer de Public Viewing organiséiert an och dofir hu mer och decidéiert, am Respekt vun de Reegelen, ënnert dem Covid, Regime vum CovidCheck, dës Kiermes eben ze organiséieren. An dat och virun allem, wann ee bedenkt, d'Kiermes schwätzt virun allem, jo, och eis jonk Leit un. Déi jonk Leit, déi elo iwwert dat lescht Joer verdeelt an an de leschte Méint awer ganz, ganz haart gelidde sinn. Et sinn si, déi fir d'éischt hu missten, ouni eegenen, groussen eegene Risiko ze hunn, missten extrem solidaresch si vis-à-vis vun deene Vulnerabelen an eiser Gesellschaft. An et sinn och si, déi zu gudder Lescht elo geimpft ginn an erëm am Fong geholl hir Fräiheeten zréckkréien. Dofir war et kloer, mir organiséieren déi Kiermes virun allem och fir eis jonk Leit, fir eis jonk Leit, déi elo hir Schoul fäerdeg gemaach hunn dës Woch hunn a wahrscheinlech och déck frou sinn, fir heihinner kënnen ze kommen a mat hiren Elteren e puer Su drop ze maachen an e flotte Moment kënnen ze verbréngen. Nei ass dëst Joer awer och de Site. Ech mengen, Dir hutt et gesinn, duerch den Neibau vun de Sportsinfrastrukture beim Weier si mer elo hei bei der Al Schmelz gelant, um Parking bei de Keeseminnen. Fir mech perséinlech, dat iwwerloossen ech awer elo jiddwerengem selwer ze jugéieren, fannen ech de Site méi heemlech wéi dat, wat bei der beim Roudemer de Fall war. Ech freeë mech op jidde Fall op déi nächst Deeg, déi elo hei kommen, an op den éischte Bilan, dee mer vun der éischter Stengeforter Kiermes bei der Al Schmelz kënnen. Den een oder deen aneren huet scho gemutmaasst, Wat hunn déi 3 da lo schonn erëm wëlles gehat? Wou hu se och nach d'Elefanten virun d'Gemeng gestallt? Nee, mir wëllen awer do virun allem eis och bedeelegen bei engem Projet, dee mer ganz wichteg fanne vun der Elephant Parade, wou et ëm de Schutz an ëm d'Suergen och vun deene, jo, sensibelen a wäertvollen Déiere geet an dobäi doriwwer eraus natierlech och flotte kulturelle Projet ass e Konschtprojet, wou 40 Elefanten duerch d'ganz Land verspreet sinn, wou der eben och alt 3 zu Stengefort stinn, wou der d'Méiglechkeet hutt Fotoen domat ze maachen an och bei engem flotte Concours kënnt nach 100 Euro gewannen, fir bei lokale Commerçanten anzeléisen an do déi dann natierlech och mat ze ënnerstëtzen. Mir giffen da lo zesumme mat eise Kollegen, géife mat menge Kollegen aus dem Schäffen a Gemengerot a mat der Entente, géife mer dann dës Kiermes opmaachen. An fir net herno nach eng Kéier mussen d'Wuert ze ergräifen, géif ech Iech dann och elo schonn einfach herno ganz häerzlech invitéieren. Eng Invitatioun, déi mer ganz vill Spaass mécht. Ech weess net, wéi laang dass ech schonn nëmme konnt soen, ech invitéieren Iech op en Éierewäin. A mir wäerten eng Stonn Éierewäin als Gemeng hei zum Beschte ginn. Dofir freeën ech mech, herno mat Iech e Pättchen ze drénken, vläicht dat eent oder dat anert Wuert nach auszetauschen. An an deem Sënn wënschen ech Iech an eis alleguerten en ganz, ganz flotte Kiermesweekend hei zu Stengefort. Jo, schéine gudde Moien alleguerten. Ech begréissen Iech hei dann op eisem Pilotprojet Summer um Weier. Dir gesitt, mir hunn dëst Joer eppes Neies eis afale gelooss. Mir hu geduecht, mir giffen deene Leit, déi de Summer hei mol zu Lëtzebuerg verbréngen, vläit déi eng oder aner Woch net fort sinn, net wëlle wäit an d'Stad goen, och hei zu Stengefort eng Méiglechkeet ginn, fir gemittlech e Patt drénken ze goen an bei eise Weier ze goen, wat awer mat eng vun deene Plazen ass, wou déi meeschte Leit sech an der Gemeng erëmfannen, erëmbegéinen a jiddwerengem e feste Begrëff ass. Firwat och dës Plaz, soll een och net verstoppen. Et ass eng strategesch Plaz zwëschent deenen zwee Dierfer Oen a Stengefort. Et ass eng Plaz, wou mer ganz geziilt och erausgesicht hunn, fir sech ze deplacéieren ze Fouss, mam Vëlo, mat der Kannerkutsch bis heihinner ze kommen, den Hond matzebréngen, e Patt hei ze drénken an e flotte Moment mat de Frënn, Kollegen ze verbréngen an esou am Fong geholl vun elo bis Enn August hei e puer schéi Stonne kënnen ze verbréngen. An ech hoffen och vläit, dass déi eng oder déi aner Leit sech hei vläit besser kenne léieren an vläit nei Frëndschafte kommen. Dat wier natierlech ëmmer schéin. A vum Programm hier, Dir hutt et vläit gesinn, et ass e Programm, dee relativ diversifiéiert ass, e Programm, deen, jo, souwuel kleng Kanner uschwätzt mat engem, mat enger grousser Sandkëscht, déi mer opgeriicht hunn, mat wiesselnden Spiller vu Sprangschlässer, Riese-Lego, déi Der hei fannt, awer och e kulturellen Programm mat freides engem After Work mat DJen an sonndes awer och e kulturelle Programm mat eenzele Gruppen, Sänger, déi heihinner kommen an awer och e puer Artisten, déi och d'Kanner erëm bëssen animéieren, sou dass, mengen ech, fir jiddwereen eppes misst derbäi sinn, fir Jonk an Al, fir hei e puer flott Stonnen ze verbréngen. Zum Schluss hunn ech awer nach e ganz, ganz, ganz wichtege Message, e ganz, ganz grousse Merci, deen ech hei wëll lassginn, e ganz grousse Merci un alleguerten déi Leit, déi dat hei méiglech gemaach hunn. An dat ass virun allem eis ganz Equipe vun de Relations publiques, eis Event-Equipe. Fir elo keen ze vergiessen, soen ech einfach ganz grousse Merci fir un all eis Servicer, och un de Service Régie, déi de Moien hei de ganzen Dag scho geschweesst hunn, well Dir wësst, wéi et ass, wann een en Event déi éischte Kéier organiséiert, ass et ëmmer am komplizéiertsten, wëll ganz, ganz vill Saachen nach net gekläert sinn, vill Imprévuen zum Schluss kommen, déi musse gekläert ginn. An dofir war ech ganz frou, de Moien ze gesinn, dass hei vill Leit zesummegeschafft hunn, Hand an Hand, serviceiwwergräifend, fir dass dat hei méiglech ass. Villmools Merci, dass Der hei sidd a bis geschwënn. Schéine gudde Moien alleguerten. Merci, dass der esou fréi de Wee aus dem Bett fonnt hutt, fir mat eis zesumme Kaffi ze drénken an dat Ganzt am Kader vun enger Aktioun als Fair Trade Gemeng, wou mer iech all déi Produiten, déi een awer ka kréien, e bësse wollte méi no bréngen. Mir wollten an dësem Kader och deene Leit Merci soen, déi bei diversen Aktioune vun der Gemeng matgemaach hunn, déi lescht Méint, ënnert anerem d'Grouss Botz. Dat war eng Aktioun vun der Ëmweltkommissioun zesumme mam Mirador Sigel an der Gemeng Stengefort. A mir hunn, hei gesitt der esou kleng gréng Poubellen, déi ee kann huele fir de Biooffall an der Kichen mat engem Deckel kuerz ze sammelen, fir en dann op de Kompost ze bréngen oder an déi grouss gréng Poubelle. An deene Leit, déi matgemaach hunn, wollte mer esou eng iwwerreechen. Et hunn ongeféier iwwer 100 Leit matgemaach, dovun awer vill Kanner vun de Klasse 4 I vum Linda Quaring an Xavier Roben. Déi sinn net do. Hallo? Héiere mech besser? Ok, gutt. Soll ech vir ufänken oder? Nee, ok, merci. Ech wosst nämlech net méi, wat ech gesot hunn. Also, et hunn iwwer 100 Leit matgemaach, dovun awer och vill Gruppe vu Kanner, ënnert anerem Cycle 4 I vum Linda Quaring a Xavier Roben, déi kréien am September hire Kaddo. An ech wollt als éischt dann d'Vertrieder vun de Lëtzebuerger Guiden a Scoute vu Stengefort heihinner bieden. Mir iwwerreechen Iech emol symbolesch op jiddwer Fall Déi eng oder déi aner Poubelle an dann kritt der dann nach fir esou vill Kanner wéi dann do matgemaach hunn. An de richtege Moment ass dann lo. Merci. Laf net fort, mir wollten den Steven Spielberg hei wollt nach eng Gruppefoto maan herno. Dann hunn och déi verschidde politesch Gruppéierunge matgemaach. Do sinn dann och verschidde Vertrieder hei. Déi Leit hunn do deelweis och privat gëtt matgemaach. Mir wollten dat elo net wierklech ënnerscheeden, dowéinst ruffen ech se einfach och elo een nom aneren hei op. Dat ass d'Bianca seng Famill. Dann hu mer d'Danièle Thill, Tom Matarrese, Georges Zeimet, d'Diane Bleser, de Markus Miocik, De Sammy Wagner an d'Marianne Dublin. Matgemaach hunn och Adrien Weber, Anne Hullard, Corinne Michels, Sylvie Asselborn, Guy Erpelding an Natasha Pierrin. Déi sinn awer haut leider net dobäi. Rallye duerch d'Gemeng, Léist d'Rätsel an entdeckt eis Gemeng. Dat war organiséiert vun der Integratiounskommissioun an Zesummenaarbecht mat der Gemeng. Do hunn 53 Persoune matgemaach. D'Léisungswierder waren Mir si Stengefort mat Hashtag Integratioun an Zesummenhalt. Hei goufen e puer Gewënner gezunn. Déi kréien eng schéi gefëllte Corbeille, also dat do sinn déi nei Corbeillen, ne? Do, souwäit mer wëssen, ass just de Paul Ernzen présent. Och gewonnen, also gezu ginn, sinn d'Sophie Bruel, de Karol Majewkiewicz an d'Fabienne Jacoby. Mir hunn awer fir déi aner Leit, déi matgemaach hunn an déi dann och haut présent hei sinn, eng einfach Poubelle, net gefëllt, also Als Physiker muss ee soen, et ass gefëllt mat Loft, ne? Mee voilà, mat Deckel a Hing. Dann kënnt der déi, wann ech géif siche kommen, wann der hei sidd. Dat wier Chiara De Zorzi, Henri Thill, dat ass nach eng zweet Wëlz, Sylvie Loschetter, Marie-Hélène Eekhout, Sylvie Kolbach, Daniel Thill, Carlo Schmitz, Romain Schwartz, Loris Dublin, Patrick Dublin, Marion Dublin, Déi huet dräimol matgemaach, just eng Kéier den Tour gaang awer wahrscheinlech, Tanja Müller, Gilles Wollscheid, Catherine Krzyzanowski, Manon Linster-Hoffmann.